Champlain. Poème récité par l'auteur le 4 juillet 1907, au pied du monument du fondateur de Québec, à Champlain. Promenant l'étendard du Christ et du progrès dans les immensités vierges du Nouveau Monde, la France, l'œil tourné vers les altiers sommets, que l'avenir divin de ses rayons inonde, a laissé sur ses bords une trace féconde que le temps destructeur n'effacera jamais. Pour jeter sa semence au sol de l'Amérique, pour asseoir un empire en des déserts sans fin, ces preux ont combattu, pleins d'une ardeur épique, les Indiens, les Anglais, la trahison, la faim, des bancs de Terre-Neuve à la mer de Baffin, des banquises du pôle aux pampas du tropique. Mais de tous les vaillants au renom souverain, qui sur ce continent luttèrent pour la France, nul n'est ceint d'un laurier plus frais et plus serein que le jason chrétien dont la reconnaissance acclame la ferveur, l'audace et la science dans le noble et tragique orgueil de ses terrains. Fils d'un rude et hardi pêcheur de la Saintonge, Champlain grandit au bord du gouffre illimité et, dans une ombre où l'œil du poète se plonge, assoiffé d'aventure, ivre d'immensité, en son adolescence et sa virilité, livra toute son âme au vaste essor du songe. Il rêva de sonder cette mer de cristal qui de Colomb avait bercé les caravelles. Il rêva de fouler le terroir boréal, d'y faire rayonner l'or des blondes javelles, et, pour planter la croix sur des cimes nouvelles, intrépide, il quitta le rivage natal. Les larges flots d'azur du Saint-Laurent sauvage, encore émus d'avoir porté les galions de l'immortel quartier découvrant notre plage, sous les terres estivales tout baignées de rayons, réfléchirent bientôt les humbles pavillons de la nef que montait le marin de brouage.